الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم saba Allah wekitiibwa oyise okusaasira ekirize otambuze n'omusaada agololera lagi eyavuwa tufeebwa tufuneko emirembe mu nsi yaife nsabye bingi ngambita mu wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wakoba nti buli asaba baba omuwa abantu bano baliza amaziga kulwa muntu mulala nsaba Allah ekirize sala yange etuuke kunga kidera kunga buyende kunga kabuli kunga bisagaana kunga bana mutusasire tuzirabwire mukidi nti wano tuli mu lutalo tinekyo tubaire tuli kujja ku mwalo ebukungu ku mwalo aye bazirya enjira batulobera okujjayo tebenda twoleka ensi byonabona ebiri kujja maiso tebenda ensi ebone nga bali kubinga abantu kunanda nga bali kwokya amato g'abantu n'ebizimbe by'abantu aye nenze munene nti nkindi era lukwata obuyinza oda number 1 amagye gave ku nyanja naye nga tetulagenda maaso lungane bana keko konstituency MP waffe ababuzeeko mu dakiika ndala saawa dino tuli mu kakija kamuli batwa obudde butono nnyo mumanyi tusobole okugayina tukyali bavubuka era twagala kutuuka buli wamu kubanga ekintu ekisinga obukulu kyetwagala obbawa ye message tubalage Uganda empya gyetugendamu nasira bakubira akafaananyi ako kampe kuona MP wafatako ababuze kabeyanjudde edakikandala ninze kolobe Anton mutinenga abakoba yekintu ekirala pulezidenti nga bwakobye tuli mu lutalo okununula enanda yaife tebawamba ebugungu wali oti matongoti abantu tibaganya kutuukayo tuli mu lutalo okununula byendegereza abaana baife tibali kusoma batyaime baka abasomesa bekalakaasa basomera kuya bali mu lutalo olununula iwanga lyaife bikolola abantu abazaalisa sente lyaife olwekyo tulyakola tubaliko abasooka okubeetanga waliwo asooka okuyiga sobola eyandiza ino era tuliyakulu tinda kwogera bigambo bingi pulezidenti ampaire endakiika ndala mulondanga kolobe Antone ku baloti peepayo okuba omupiira 26 tuleetere ku ambuleera neze bakandideeti baife bageme ambuleera bana mungane mudaki kunga naisanga kunga chakula jisaka Mungu ni Robert kunga president wa Uganda kunga abadyabe mliyo kote yakagwa wala kwita mu bungi buti obudingu waipali wano